저또는 Tongthok Hangrai 말이 좀 맞네요. Thấy xong hả? Em chỉ nào là chụp cái bài kia đừng kia Jotono fungkaham teke Tongthok Hangrai jotono tini ngata Hangrai ngata fungai ciri no busawinai satu thang tongo kom kholan bagai sangko kom kholan bagai haizak tini fungai ciri no busawi tak to kuno sipaika satrai shongani kom kholan haimani bari tongkap bat nenu Mitu, ini ada mitu kok. Korban ya. Satra showi gana. Sudah dokter hayu. Sajangan tu lagi, dimana saja. Satra showi gana. Kumpul tu ya. Jotono fungkaham hanyo hailam sukpiro norongno ani kwtal vlogo. Nge tini hingkai to Hangrai nge jotono Hangrai ni wish kayo Tongthok Hangrai puja nge tini hingkai to dakti no busawinai to koi musipai tabang reading jak tini hingkai kisa Hangrai ni din ba puja o kisa Mwtai kisa thangnan nei tabu thanan nailai tonglayo nge fungai keno to koi musui satrai rok soga koi reading paijak tabu nge masong bailai tonglayo nge borok reading sini norok baibo kisa video share khain ne ang tak video khlai tongo nge tini khai toi ko 14 January ta 2026 ni gai bosor kotar ni Hangrai ni puja ba mane Hangrai ni din ba kisa misa pararogo thangman liya onko somoy me ni bagai office ro bondo kore gai tini mane Hangrai ni din simse tongo ga ba khana ta fungai keno thana nang phiwan duty o ga ba thanglai so khanya ni belani bezal ga yango dugan dok tonga ko tong ge ba pararogo thangliya ge o jaga ono je tongmani je mani amono je mansak paila laine jongo jaga no inge awan rok se khaje ko tabo go thana nai dongo motai thana dongo ga motai thanga ko kisa khulumoi phai a koise awan rok khai peni ta nogo hai mai rok mami rok song pani tabo kunmon mami rok songya ko funga siri siri no dakti no thanglagi na tabo pujawo ke nok nai tungnan blog no pasak jora ta ke haino ngote se wish khapio jojono no Tongthok Hangrai tini ni outfit ngai ko omo gang Durga Puja puro paimani gamono kali thangsinai tini mondiro thanani hinga ba gamono taw kisa norok bai ane outfit share khai tongmani gama song pailai tongko bla borok paya kho ga nai tongdi outfit ngai mo ang kofuro Durga Puja puro paimani maxo ko okmono kurti set kan thangsinai mondiro thana ba ngai nok nai tongdi blog no pasak jora sogoi nai nok no funo gano pailai mai kha tang nong kholai ne nyang na halama halai ne tang 가상 가져가. ni nong homa di nong la tong bang no pa sa jara nong na thai phono kan setu chumna nang le sal ka ham pura sa kono ta thalai gana tabo khai toi ko otona oinai thanglai tonglayo inke tini to Hangrai ni salba mondiro kisa thangai kholomuya koi bogroi nogo phaye awan ro khai pai sinai ta tini din bai ko Mwtai kholomu no cheng sinai Hangrai ni din ba ke tabo ga sherwali o thangai sei ko jaga misti rok na lai tonlayo buk ni bagai tori monari o amte hainari tini awan ro tini ko आज आइटम हुआ आज आइटम हुआ ना
따라가 티티 타타 티니 타타 티니 타가 뭐더라 그룹 다가 약간 좀 인상 보라 살려는 거 그럼 또 저기야 꼬능이야 왜 하사? 말고 yang Tabuk geto Mwtai rok rubaya ko bai Mwtai rok khulumaya koi nogo phirok lai tong laikha kan nogo phirok tei jongo jaga lek chomni o kisa hapka jaga koyekta mani rok paijaknai tongko hunoi somoi rok bo kwrwi seng sakang no baja hati rok bo khai tonjakliya bla hingka tini no baja hati bo khaisinai tak Mwtai ni phirok to jaga haplaikha hingka kwtui kaham rok painani hini ta awan khainani bagwi buria marum hingka to parani sokpaikha hingka suguya koi ready nongamo hingka to hingke tabuk jaga kwtui kaham rok nalai tolai ta hingke lairu rok nalainai hinui ko lairu rok pailai tonglaimani ke kwtui kaham rok bo nalaikha awan rok bo khainam khaidoma na hingka narikra rok pailakha umoni pore hingke ko phol rok nalaikha jaga koyekta komla rok avocado rok nalaikha ta koyekta phol nakha tini dino to komla hingka to ekdom compulsory ta ko hangrai puro hingka to joto jaga no komla no nuksinai hingke tabuk hingka hagi cherani simino mane amo kaisa ritual haita hangrai puro go hingka kwtal kana nangputa amtui hinui ne agi cherai phani simino masok mane hangrai puro kari kwtal pai kanu ta kaun bagui no tini hingka hangrai ba haino nogo kanjaknai shortnaiti rok painani hinui jaga nalaikha iko ta khain nogo sok pailakha tak se hati rok khaitu blai jeng are Mwtai ni haitei hati khaitu laikha ta tak se hangrai khailai hai singkhe mamui rok songnai tak no sokai ta sasok doglam sida okai juta khopna ta masuk doglam sida okai juta khu tabuk se awang rok khainai awang guri thukmani tak stubuo atamelo ruimani angka to thangmanliya ruipurbo thangmanliya na hapurbo thangmanliya iko awan guri sokpaikha hingka hati rok thamukbai gena kwai phatei kisa satui hijak okai mata nangkhana okai komla rok komla avocado okai narikra awan bela boro na hne narikra to mani okai lailu lebu okai kwtui kaham awan ho runani yang kai ko pias rok alu rok ta hati rok tak se mami rok songna ready khaigena ko mami songbai sa awan khainai thok rok bo dajaya kho obo hingka kai mujanani moka awan khainani repsi thok paikha fortune ni so mo kai to sokula song mangjau thok tang mami songa ready khaigena boikhe diponi ma hisarang to mekhna sangka tabuk se phungni mami sok mane awan rok khaya go tak se khainai okay nong nai tin blog no paisa jara oi perla kho guys ora baza kha jong na editing la pero gana ha khadiam tin ko ta khadi ekeng me kha kai video khadu video khayan de ja blog kan khata ko aba se to no ko aso se pa sa
पेकेट दंबावो yang kamu banget ini ini kok ready khajak mazan ready khajak mau hingke amu songna bagai alurai peka mau kai pun bahan songnai hingkai yang pun bahan okai to marinate khai ton jak mosla rok phuloi mau kai awan khanin na ja kuruk jak mau kai a bai ganglani mosla mau kai pun bahan ni yang pias rai na kha tak joton songna simi joton ready khainya baika gangla rok dana tongko maibo songbai kha khasa mairom jak tin khai mai moto eta ba seri tongo yang han nok lete petang tomai kha yang awan tom jak uria mairum awan je khaya ko ko bang bele bo khaya ko abo mui muna nai tonga buti kutu tonga motor bai alo rui songsinai a hangkang kai a to khison ya ko se buti ran ga thu ga yang khai mokai punman songko matan ka a khison ya ko moka punban alu bai mam jo songbai ya ko mam khai awan bangai ko awan bangai duli pai bai kha ne khai pe kata ta uruk nan ready khai to ko Kanya kayak si perang suka. awan belak khai khai sina ko mami rok mun bai se aku bai se khai sina awan belak ko kazang kazang khai tabu ke gangla musa songnai gangla songan bagai gangla ragana gangla musa songnai ko amu hingga to mukha tango doi na kiri na doi na pacha lai ne tabu karis mangkha ga yang khai unwan ka tak si city di dong biba city di ka te biba se de la te ga a khai to kari mangkha a ka karis ma awan bangai bo box se kai ko Muito joton mumbai kya gangla simuna tongko muha kari siunan songra kai kisa sa kai ka khapsan nang bla amase yang gangla kai to pai to ko ngasi nora kran papai mang ton bla ge pai jak ni sai man ya tong khora nai akon pai jak ya ge ba ano no kisa ko nai ska ga nai ri kata mte ge thogo ge ko a ba jang la kata no sa yang hai joton mumbai kya mo itu pun bahan mau sampai ya abo ko sampai ya mau ke mai tak ugang lah mau sama nonton ko ke awan baru gue kah ke awan belap kaitan pai kah sam awan boy ko yang sapi ga koi nari keraru ya ko sapi ga koi kalau gue tahu kah tabung ke to mami udah tuh sampai ya ke awan to aja sapi itu ke pun tak share nas kong dia khas ke sapi itu dah Tuần cầm bay ta bao sát cân bay à. Để thắp đi cô. Tapi cô scoop rồi cô. Cô vậy. Cô kadal to kita. Tabuk ngai ko awan seri tongkha awan belep ga awan to bishi mane tamsanai potro pot khailia ko ekta dal jat no khaisinai ko mane tamsanai belep chikon jat sim no khaisinai hinine khaitongo belep koto jat khailia awan guri ko sukja kabang masi tongko ga hapano je odek narga odek khaikata ga ulo chanam sungphuro ga seri sei man hunai yang kesini awan bang ke tonggo koi tetam to kata bu Orang kena no. nong phono kana yang sini awan songla Kisah sasiku, orang tu kisah nak kaya, duitnya bodoh bangun. Yang kaya makan tu tu ni belah. Aku itu tam tong nai. Duitnya tam tu kasang tapan sepuluh ni mai masa aku. Yang malam kari tunggu. Asal tu khai kita tu Ngon, cứ mà cho ăn thay. Pasta tam sini. Hah pasta? Saring nung sini aja. Duitnya tam tahu positif loh ya. cerita Main kau ini Khai malah. có phải như thế. oh pai Sini bang ya bumunya aku sengtini masalah seng bazar kayak mau kocak kayak kamu. Pasta. Hah? Pasta. Bazar apa mas? Barta dah ek tangzak. Gue mau import tham song nak kali ya deh. Tim program mau kau song lebih nih kan.
guys, yan na kena. Yang londa pertama kali tong nari. Yang tema selonda. Yang kawan satu mari. Isa bari din ha. Oh, oke pasok pa ina gata ne. Nang number Ilaran sin ha komporten sin sa. Ok sasiko. grab sheet tel lah kan apno. Cái awan belep cái kabang mang sukai ko. Mai dan kan dah. Cái thay sang ka. Yam chi nào na chuk sukai ko kiting kiting. Wa ham nari kra ro ri khai jak. Thok suka. Sira. Kalau ko kon mai ka shi na. Thok dangan nơi thay ni nangan nơi. Thay ni ban man thay ja ban yong pai kha. Tep sikara ko ngam bara tong shu. Tong ko. Thay ja kulungas nang lia. Arawis ko ngam tong ko. Ketal pai tu mani ga shuiran kha tabok ge to ge mane sengagi sere phurun chimino hangrai puru ganga gai idi ketal kana nango ne amte hege mane sauta agin borok ma ge ko no pai tu mani ama hai pra sem an no tos dong do te ke samon mo hai pai tu kha eta bo kan gana tabok ngai to jotono samung rok pai be ko bai mano khulum laikha kisa tini hangrai ni din ba nei ge tabok ngai sung mai rok jala nyai mai chana ni khod laikha tabok ge mai chana ni khod laikha eko pon bahan mo kai gangla gawan bangai kai sa na laikha tini hangrai ni bawan chan nei ga abo khok sa nya kha asuk ngo mami ko ang kanali ya sai siman yang jawang kham te ro ngai ge sung khorok tambai ko khod laikha da ang mai chala nei a bai motor alo yang engko awan bang ni cuma sek ke bang khai liao bang khai tu ka mai chala sinai khasa mai ro ka motor mu to ha Guys, komla tao mai rok sa bai kha ko bai kha ba komla kia sa kana o pung ma heng su ka mai ka sai siman ya do am sa ka a kai kha song man suma ba ang rok shan ma ba ta ga komla kia sa nya kana ga koi phati pai tu jak thi sa mang sum rok bai mai cha khang koi su su sau ta ma gang bo ma sau khang ka nyo ki sau ta ku sa ku su wa su chong ta ta ga komla jo yang ong ga mo kai jirebi serwali ni gai mi han di busu ko orobo jilebi ada tola wa to mo te porosat tongo misti rok lang ma ro ka tu sai si maya ko sa ko no am sa ka ka tini jotono no Tongthok Hangrai maka chono ko khai mane awang komla ro gamo ka mo te porosat jilebi rok ta